et täna pühapäev ja lähevad siis neli meest metsa tuld ja süüa tegema. Et teeme lõunasööki. Meil neid ei ole vaja praegu. On. Ei ole. Meil on kaasas. Et lähevad neli meest süüa tegema metsa. Ja teeme mingisuguse sõikse autise moodi asja ja pärast siis Rauno saia. Tahab pulga otsas saia ka teha. Oot, niimoodi. Aga, et polegi ammu siin ühtegi söögi videot teinud, et lähme teeme siis ühe vahepeale. Ja see ole tavaline sai, see on ise tehtud. Jah, ise tehtud sai. Lasta olla. Altpoolt. Maa on väga märg, et vooderdasime natukene, et kohe seda suurt niiskust moost ei tule. Siit kuiva kuuse koorega selle lõkke aluse ära, et kiiremini tuli üles saada. Teeme täna siis jälle selle tulepumbaga tule. Minu selle kõige vanemaga. Siin sai juba see tulepesa ette valmistatud. Siin on kasetohu lastud ja saepuru lastud, et kuivad kodust. Et teeme natukene petuvärki täna, et meil ei ole siin jälle väga pikalt aega metsas olla. Et hommikusööks ja kodus tehtud pannkoogid ja värgid. Et need pannkoogid ja asjad olid ka kella 10 ajal, et meil oli selline hiline hommikusöök ja kell on siin praegu juba niimoodi, et meil on 3 tundi kuskil vist pimedani aega või midagi niimoodi. Et jah, katsume kiirelt teha. Võtad, siin on pehme maa. Okei. Et katsume kiirelt teha. Ja. Kasetoht otse ei taha minna üksinda. Aga nii kui ta leeki saab korra, siis ta läheb hästi, sellepärast on meil selline segu siin kasetohust ja sellest laastust. Rauno tõi siin juba peent seda kuuseoksa ka ja
Loom on ka nii rahul. Ta pole ka nii ammu metsas käinud, et ega meil ei ole siin viimasel ajal väga palju aega. Tööd on nii palju. Laagrid ja nädala sees muu töö ja sellepärast ka umbes sükkene üks video nädalas praegu on tulnud. Ehk talve poole tekib rohkem aega videosid just teha. Või suve. Järgmine nädala vahetus nüüd on see ellujäämislaager. Et teeme midagi natukene teissugust laagrit ka kalastuslaagrite vahele. Et kes meil Facebookis ei ole ja praegu seda vaatavad seda videot, siis võite maili kaudu ühendust võtta, kes tahavad järgmise nädala laagrisse. Ma arvan, et ma panen selle info postitusena YouTube'iga ülesse. Et grupp täis saada, et proovime ühes üks laagri ka teha vahepeale. Et hakkab tulema niisugust ellujäämislaagrit ka ja niisugust teissugust laagrit talvel, sest praegu on sükkene niru aeg kala suhtes, et kala ei võta enam ja talvel ehk jälle kalalaagrit, kui tuleb see talv jääd. Et lapsed, kellel Facebooki ei ole, siis laske kas või emade lisadel meie perega looduses Facebookiga liituda, sellepärast, et kui tahate laagritesse tulla ja infot saada uute laagrite kohta, siis põhiliselt tuleb meil see info sinna. Et me erand korras paneme vahest võib-olla sinna YouTube kanali mingisuguse postituse ka ülesse laagrite kohta, aga üldiselt Facebooki, et seal hakkab seda infot tulema, et öelge emadele isadele, et nad liituksid meie selle lehega, väigiksid, jagaksid, jälgiksid seda, sest sinna tuleb siis info ja siis kui tahate laagritesse tulla, siis saate sealt kõige kiiremini ja lihtsamini seda infot. Et pole ka vaja kommentaarides küsida pidevalt, et millal ja kuidas ja et kõik info tuleb sinna Facebooki lehele ülesse, kui midagi toimub. Et kõikide meie lehtede, insta ja asjade lingid on meil alati iga video all kirjelduses kirjas ka, et neid ei ole vaja ka alati üle küsida, et teinekord natukene pöörake tähelepanu sinna kirjeldusse ka, et seal on ka vahest natukene midagi paar sõna video kohta või mis toimub või ja kõige tähtsam jah, need lingid on seal kõik üleval meie Facebook ja insta ja asjad ja Rauna läks jämedamad puud otsima, meie siin rühtaga valmistame juba ette, et tavaline autis tuleb sükkene hästi odav on see alati, see autis, et need ei maksa mitte midagi, need sibulad ja kapsad ja mis meil siin on, sibulad, kapsas, paar porgandit, paprika ja siis mingi 150 grammised kolm, et 450 grammi suitsu peekonit ja paar buljongi huubikud ka igaks juhuks ja sitsed värgid ja noh, loomulikult võid, pipat et Risto hakkab siin midagi lõikuma juba ja võibolla ma lõigun ka samal ajal midagi kuni Rauna toob, et saame kiiremini poti tulele ja ma pean tegema need sangad jälle, mis mulle meeldib millega seda poti tõsta, nüüd konksud siia jälle, et meil ei ole seda spets poti praegu kaasas ja tähendab meil polegi mingisugust päris spets poti, et kõik käibki niisuguse tavalise potiga, aga polegi rohkem vaja aga millest sa alustad siis? Tegelikult vahet ei ole millest alustad, vaata mida lihtsam lõikud on ja aga ära kohe poti pane kogume kuskile mujale, need kõigepealt kokku et enem tahaks selle tegelikult see peekon on juba küpses, ei olegi toores põhimõtteliselt võime kõik korraga poti ka panna, on ja tükkeld, et kohe poti ei ole vahet, paneme kõik koos. Tulele ei ole siin hullu midagi. Ei pea nii peeneks ajama seda asja. Lõkke peal tuleb nii kui nii kõik ja. Võibolla siis hakkad nende porganditega pihta või? Nendega kõige lihtsalt, tavai. Porgandiga jah, mida õhemad tükid, seda lihtsam, seda kiiremini küpsevad ära. Vaata, et jah, väga üle 3-4 mm ei ole. Ole. Vaatame, mis see Rauno seal teeb, kas ta leidis nüüd midagi huvitavat sealt või ei leidnud.
tegelikult saab peenema oksaga ka. Paneb poti keskele ja ümber poti lihtsalt peenemaid oksi, et seal kütta, aga noh, lihtsalt viitsi nende peentega jännata, et see autis käib päris kaua, et vaatame, kas ta sai mingi tumisema puu. Siin on puid palju, meil on siin jälle koht vahetatud, me oleme siin mõne video siin ennem teinud, aga siin on hästi palju seda kuivend puud igal pool, sellepärast on siin hea. Jah, see sobib küll, väga hea. See on siike, no mis ta on, siit saagimiskohast on ta 8-9 sentimeetrit läbi mõõduga. Siit juba siike no 6, 7. Ei, sae läbi. Ma ise hakkan juba sibulatega tegelema samal ajal vist siin koorima ja tegema, et saame sama lõike laua peal äkki hakkama või mis? Või võtame teise, et Raunol pidi ka veel olema mingisugune väiksem ka veel kotis. Võtame, kus see on. On siin kuskil või? On jah, tal siin väike, et ma teen siis selle peal sibulati kaua. Mul värskelt teritatud nuga jube hästi võtab. Okei. Ei keskel pooleks ja hakkan neid keskmisi algusi võtma esialgu. Mitte kõige jämedamaid või hakkad peenest otsast. Hakka peenest otsast, jah, siin tuli on juba vaja juurde panna vähe peenemat ennem. Kapsas on juba sees ja paprika ja sibul ja muud asjad ja need on siis peekoni kord. Võibolla paneme seda kapsast veel juurde tegelikult, sest seda ma vaatan, seda peekonit on nii palju, et kas teeb kahe paki peekoniga hoopis või paneb selle ülenud kapsa ka ära. Aga võibolla paneme selle ülenud kapsa ka ära ja siis ikkagi kolm paki peekonit. Ja teemegi vist nii. Veel rammusam saaks natukene võid. Ma arvan, et läheb kaks puljongi kuupi. Kaks puljongi kuubikut, et me siin peenutsema ei hakka, jah, et paneme selle peekoni kohe sisse, kuigi võibolla see järjekord on natukene vale selles mõttes, et mis küpseb kauem, mis vähem, aga vahet ei ole, kui see peekon lähebki päris pudruks ära, ta on juba küpse ju. Ta on juba eelküpsetatud, et vahet ei ole. Iga maitse, et see on väga vist ei muuda sinna, kus kapsast seal võitsa maha. Paneme kohe pipra ka ja... Jääme niimoodi. Esi algu. Siis paneme vee peale ja... Ja siis vaatame, sätime natuke lõket ja tõstame tulele. Jälgu nii. Või paneme rohkem, paneme rohkem. Saame välja keeta, kui läheb liiga. Nii. Niuksed siis poti tõstmiseks ja paneme siis selle poti tulele. Nii, eks siia ümber hakkame nii pidi või kõdagi kõrvale veel juurde paneme vajadusel siis neid kütematerjale. Ma hakkan saina seda tegema segu. Siin on meil valmis juba tehtud, seal on küpsetuspulber. Sool, suhkur ja jahu. Jahu oli 600 ml, kaks teelusikatäid küpsetuspulbrit, pool teelusikatäid soola ja panime teelusikatäie suhkurt.
Nüüd läheb 3 supilusikatäit õli, oliiviõli on meil ja siis läheb 230 ml vett peale ja siis ta segab selle asja nagu kokku, see peaks õige paksusega jääma, et pärast saab käega või lusikaga. Esialgu lusikaga, pärast võib-olla käega, kui lusikaga ei saa, et ümber selle pulga peaks siis keerama pärast ja alla kõik ära. Ja katsu kokku segada, eks sellega läheb aega. Et miks me kartulit ei pannud või autise sisse? Sellepärast, et ma olen praegu siin nii-öelda selle keto-dieedil jälle, et süsivesik on kartul. Suur süsivesik ja kartulit ei taha, et muud asjad kõik võin ma süüa. Et meil on siin sükkene suur vormi ajamise aeg ka, et poisid ka siin käivad jooksmas muga niimoodi peaaegu iga õhtu vahepeal jääb päev vahele. Eile käsime 2500 metrumat. Jah, et võidi vaikselt harjutan oma jalgu jälle, et ma olin kunagi päris kõva jooksja, et jooksin... Täna 3 kilta. Jooksin 5 kilomeetrit alla 16 minuti ja niimoodi ja... Aga nüüd vanna toi ajab ennast ka jälle vormi, enne. Et siin kõvasti olen kaalust alla juba võtnud, et ma olen siin 93 pealt mingi 83 peale saanud siin juba jälle mingi 6 ajaga ja... Et õige toitumine ja... Sport ja värgid ja kaalu läheb kohe väga kiirelt. Vaat selle pärast ei pand kartulit ja muud jama siia sisse. Et vahepeal ma loomulikult tulen sellest ketovärgist välja korraks niimoodi. Mingi päevaks kaheks, kui mingi üritus on, kus nagu inimesed vähe imelikult vaatavad, kui ma seal mingid asju ei söö. Aga üldiselt ma praegu teen jah, seda ketodieeti. Lõpul on ilma kaaneta, natukene vett vähemaks. Mõni siin kindlasti mõtleb, hakkab raudsetele kommentaaridesse tulema, et kapsas ja porgand ja need on ju ka süsivesikud ja nii edasi. Jah, on küll, aga need on natuke teistmoodi süsivesikud. Et googeldage natukene selle ketodieedi kohta, kui ei tea, millist süsivesikud võib süüa selle dieediga ja millist mitte. Aga me siin laseme natukene vett välja keeda veel ja suitsu läheb ka siia sisse natukene veel suitsu mõtset juurde ja siis ongi valmis, siis saab Rauno siin hakata oma saiasi tegema ja rita. Jaa, ei enne ma sõime ära. No ennem söömegi ära selle, jah. Teeme korra natukene jälle tuld suuremaks ja seda saia mina muidugi ei söö, aga poisid söövad ja teevad emmele ka, Anja. Ma ei taha saia. Teete emmele ka valmis. Toome! Ma saan kõik ära siis või? No nii, laust sai rist valmis ja lastame siia. Ja vaatame. Niimoodi. Vah. Heagi olema seda kartulit siin sees. Saad täitsa vabalt ilma ka. Ma kallan endal ise. Pään nii palju ära sööma. Tänne ma endal ise. No vaat, niimoodi. Ei tule lund, mingi paar elvest tuli ainult. Vaka öö. Aga see on nii vähe. Nii ülejäänd läheb siis timmule. Pane maha. Nii hea rasvane. Mulle maitseb küll. Nüüd hakkame saia. Kuulge otsa panema küpsetab. Seda lõve teha, mitte. Ei ole. Oi, külm see! Oh, morst! Ei pea. Oi, seda ei saa rullida rista, see on natukene... Meil vist sai natukene palju vett või vähe jahu, et noh, selles mõttes...
sai liiga vedel see asi. Aga no näed, Rauno niimoodi üks süsteemiga saab küll kuidagi. Kuidas? Lihtsalt ei saa käeküljest lahti enam. Aga see on ikka kõige parem. Läks see asi natukene meil lappama. Rohkem ei julge, see on nii väik. Issi päris koha. Mu juure. Ära liiga suurt kärakat pane, Rauno, see läheb raskeks. Ei, pane. Kukub lõkkesse. Issand! Kuku. Oi. Tsukamus või? Ära, no mis, mis sa? Sa paned koos otsame, viske see minema, jah. Ära lase, ära... See ta ei saa lihtsalt teha! Ära kätega oksi pealt võtta... Või oksi võtta juurde, Rista. See ta ei saa teha! Väga lihtne. Lihtsalt... See on lihtsalt, tuleb mingi pikk vors. Aitab, Rauno, ära pane rohkem. See vajub sul ära, näed, jangi nii vedel, et... Niimoodi! Proovige sellega ära teha, mis teil on ja vaadake, mis välja tuleb. Tavai! Nagu tiivad, mis on kaitsekest. Hakkage, näita siia. Tiivad kaitsekest. Need on see minu näpuga koos. No läks natukene metsa, no pole midagi teha. Okei, hakkake, proovige küpsetada siis. Ei ole sinu suurde. Me nii peenega peaks saama. Äkki saab, ma ei tea. Lihtsalt, ma ei lase timul lakuda oma päeva peale nii palju. No saate nii sama mängida siis selle tainaga siin. Issand jumal! Kaksrist. No ja see asi läheb, jah, siin... See paneb lõikama, kui... No! See paneb mõgeleb minema juba. Seda ei saa seal külki lihtsalt jätta. See lihtsalt... Keera nüüd see risti see pulk kiiresti, enne kui sul lõikama paneb jälle üks tükselt. Ära mine! Kiiresti risti ja lõkke koha peale, Rista. Panevad lõikama ja põgenevad minema. Aga sul kukub ka ära, jah? Jah. Mis me teeme siis? Ei saa lihtsalt seda teha. No meil jahu ka pole rohkem. Ei ole jahu kaasas, jah. Nii palju siis sellest saia tegemisest. Et noh, saia ei tegemata, aga sest pole midagi. Ja see ei tule kätte küljest maha ka, et siin samblaga Rauno proovib. Teine poiss ei tahagi maha võtta. Krista, tee peal porilombid. Aga noh, mis seal ikka, noh, see kord siis läks niimoodi, et noh, lehvita oma tainase käega ära siis ja... Et tavai, et järgmises jälle näeb siis. Et tuli niimoodi seekord, et ei saanud saia ega midagi, jah. Näeme laadus. Tegelikult me üks päev isegi Raunoga saime, kui me emmega, kui me kolmekesi siime, saime tehe.